Vakavinavinaka tale vua na Kalou ni rawa tale ni vakatara me da mai veirogoci tale na vatavata ni veiqaravi oqo. Au kila ni nona loloma taudua ga se vakacava na noda bula malumalumu, bula ivalavala ca. Sa mai mate oti o koya ena vukuda, a sa vakaraitaka ya ni rawa vua me sotava na noda malumalumu. Kila tu o koya na veika taucoko eda cakava. Digitaki iko mai na kete i tinamu. Kemuni veiwekani lomani, kila o koya na yacamu. Kila o koya na wiliwili drau ni uluda. Ena qai sega vakacava ni rawa ni vukei keda me da qaqa ena veisiga kece sara. Nona Yalo Tabu sa tiko ena vukei keda. Vukei keda tiko me da qaqa tiko. Ni bula vinaka tale na siga nikua mai vei kemudou mai Viani, mai Nagigi, mai Nasinu, tavale Tevita Vakalalabure mai Natewa, ni bula vinaka ena siga nikua. Da veivakananumi tiko me vukei keda tiko na Kalou me da vakila da tamata malumalumu, tamata ivalavala ca. Baleta ni sa vakila kina na noda malumalumu, valavala ca, eda na qai via dro vua na Kalou levu oqo. Ia na ka ya ena rawa ga ni vakatakila vei iko na nona Yalo Tabu na Kalou, da tamata ivalavala ca. Se vakacava, sega tale ni dua na ka. Vukei keda tiko me da qaqa tiko. Vei kemuni na vakarogoci au tiko mai ena vica vata na ulutaga au sa dau talaucaka tiko, da veivakananumi tiko kina, sega tale ni dua na ka. Kemuni veiwekani lomani, oqo ga na ka e vakananumi keda tiko kina na Kalou, baleta ni o koya ena vinakata me na mai kauti keda. Wasea cava e tiko na nona veika taucoko. Wasea yani me ra kila tale o ira na wekamu, baleta ni mai kauti keda taucoko o Jisu Karisito. Vukei keda tiko me da qaqa tiko ena siga nikua. Se vakacava tu na noda malumalumu, eda na qaqa wale ga ni sa veiliutaki o koya na noda bula. Kidavaki kemuni kina ena loma ni Kalou ena siga nikua. Sa vaya na kena levu. Ni bera ga ni da na tekivu me da na veiqaravi tale vei keda ena siga nikua, veivakananumi, na dua tale na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vakarau vakayagataki keimami tale ena siga nikua. Vukei keimami Turaga me keimami vakila ni keimami tamata malumalumu, tamata ivalavala ca. Keimami vakararavi ki na nomuni kaukauwa tabu. Baleta Turaga, na rawa ni veisautaka na loma i keimami kei na lomadra tale ga na weka i keimami, keimami vakarau ki na nomuni lesu tale mai. Vosota na neimami valavala ca. Vukei au nomuni tamata ivalavala ca, na gusumuni tiko, Jisu na iVakabula. Emeni. Eda sa mai rogoca oti ena itukutuku sa oti ni o koya oqo na Kalou levu, na Yalo Tabu, e a koya oqo na good news, kemuni veiwekani lomani. Na itukutuku vinaka sega ni oti rawa. Baleta ke sega na nona Yalo Tabu na Kalou, sega ni rawa na nona tukuni Jisu Karisito. Sega ni rawa sara mada ga ni vakabauti Jisu Karisito ni mai mate o koya na kauveilatai. Ya na tukuni Jisu. Baleta ni kaya na Joni oya, na wase 15, na tikina e 26. Au vakananumi keda tale kina. Ia ni sa lako mai na Daunivakacegui, ko koya kau sa tala mai vei Tamaqu, a Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ena lako mai vei Tamaqu, ena tukuni au ko koya. Sega ni rawa mo na tukuni Jisu, sega ni rawa mo na mai vakabauti Jisu ni mai mate o koya ena kauveilatai ena nomu ivalavala ca, ni sega na nona Yalo Tabu na Kalou veiliutaki ena nomu bula. Qo ga na itukutuku vinaka e lako tiko mai. Tekivu mai vei rau na vuda. Sa mai veiliutaki na tevoro ena nodrau bula, rau sa ivalavala ca. Sa qai vinakati na Yalo Tabu me veiliutaki. Baleta ni rau raica tiko na Kalou, ni yali ga na Kalou ena yasadrau, cava na ka na yaco? Rau ivalavala ca. Ia oqo sa vinakati sara na Kalou me tiko ena lomadrau, me rawa ni rau vakila ni koya na Kalou sa tiko oqo. Ia vakacava eda sa vakayagataki koya tiko na Kalou oqo, koya tiko ena lomada, kemuni veiwekani lomani? Ya na taro levu me da taroga. Da vakayagataki koya tu, sa tiko ena lomada, sa rauta me na bibi cake tale na itotogi ena yaco vei iko vata kei au. Ko na itotogi ga dodonu me yaco vei rau na tevoro, da sega ni vakatarai koya me cakacaka ena nodrau bula ena veisiga yadudua. Eda na bulataka tu na bula ivalavala ca, bula velavela, bula lialia. Baleta na cava? Sa sega na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki ena noda bula. Veiliutaki ena noda bula. Au mai vakananumi keda tiko ga na itukutuku sa oti oya. Yaco mai na nodra bula na peteriaki. A Eparama, Eparama cava? Kemuni veiwekani lomani, eda sega ni vakavulici ira na gone. Ni qai sucu ga na gone, sa ivalavala ca ni tamata. Ni qai sucu tale e dua na gone, valavala ca tamata. Na levu ni kawa era lako tu mai, kemuni veiwekani lomani, e vakatovuretaka tiko ga na Kalou ni dodonu me qaravi o koya vakayalo ka vakaidina ni sa tiko na nona Yalo Tabu ena nodra bula na tamata era qaravi koya na Kalou. Eparama, mata vakabauta, tama ni vakabauta, vakatokai tiko me tama ni vakabauta ni cava? Ni tiko na Yalo Tabu, baleta sa tiko na Yalo Tabu, sa na qai vua mai na vakabauta. Sa tiko na Yalo Tabu, sa na qai vua mai na loloma. Ya na vuna e loloma tu kina o Eparama. Gauna sa lai tu kina o koya, sa qai solia na digidigi o koya vei Loti. A qai tukuna o koya, Loti, digidigi, Ke o lako ena yasana imatau, au na lako ena yasana imawi. Ke sa lako ena yasana imawi, au na lako ena yasana. Qo na nona itovo na Kalou levu mai lomalagi, itovo ni loloma. Baleta ni cava? Sa tiko na Kalou na Yalo Tabu, ena tiko na vakabauta, na tiko na loloma, na tiko na yalomalua, na tiko na ivalavala malua, na vosota vakadede ni nona ivalavala na Kalou, sa na tiko taucoko ena nomu bula ni iko sa vakatokai me dua e qaravi koya tiko na Kalou vakayalo ka vakaidina, tavaki koya kei na nona lesu tale mai. Bula nei Taniela. Mai vakaraitaka. Bula nei koya na parofita ya o Ilaisa. Sa vakarau ni mate o Ilaija, a qai kerekere o koya, vakaruataka vei au na yalo. Yalo Tabu tiko ga kemuni veiwekani lomani. Gauna i Taniela, gauna i Tevita, qai kaya ko Tevita ena Same ya na wase 51 ena tikina e 11, ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu. Kemuni veiwekani lomani, e tovure cake tiko ga mai, tovure cake tiko ga mai. Ia, na cava na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, koya mai tukuni ena Vakatakila. Tukuni e vuravura taucoko. Me ra kila vuravura taucoko na itukutuku vinaka, sega ni oti rawa ya. Kila wale tu ga e dua na tamata oya ena gauna oya, kemuni veiwekani lomani, Joni taudua ga, baleta ni rau tiko vata kei na Kalou na Yalo Tabu ena Siga Tabu ya, ena gauna e rau sa veikilai tiko kina kei na nona Yalo Tabu na Kalou. Vakaraitaka vua na veika taucoko, ena vakaraitaki tale ga vei iko na veika taucoko ena iotioti ni gauna oqo, kemuni veiwekani lomani. Vakarautaka na nomu bula kei na nona lesu tale mai. Vakarautaka na nomu bula kei na lesu tale mai. Qo na isolisoli ena solia wale ga na Yalo Tabu ki vei ira era sureta na Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki ena nodra bula, me vakarautaka na nodra bula kei na nona lesu tale mai. Koya ga, sega tale ni dua na ka. Ia, au na vinakata mo na tomana ena siga nikua. Tomana ena siga nikua, e? Sa mai raica ya ena noda ulutaga sa oti. Ia, au na kauta tale mai ena siga nikua na Daunivunau ya na wase 12. Qo, o koya ga na turaga vuku taudua ena vuravura qo. Au kainaka ena noqu itukutuku sa oti, kevaka o vuku cake vei Solomoni, kemuni veiwekani lomani, kevaka o veivuku cake vei Solomoni ena iotioti ni gauna oqo, sureta na nona Yalo Tabu na Kalou. Baleta ena iotioti ni gauna oqo sa na qai vakaruataki na kaukauwa. Baleta ni cava? Sa na vakaruataki na nona kaukauwa na tevoro. Vakalevutaki na kaukauwa ni tevoro, sa na qai vakalevutaki na nona kaukauwa na Yalo Tabu. Veiliutaki ena nomu bula, baleta mo rawa ni vorata rawa na tevoro. E rau veikilai ga na tevoro kei na Yalo Tabu. Eda sega ni kila na tevoro. Ni yalo na tevoro. E rau veikilai ga kei na Yalo Tabu. Kemuni veiwekani lomani, qo me veiliutaki ena noda bula. Me da rawa ni kilai koya. Me da rawa ni kila na ka e cakava. Ka vakauasivi vakarautaki na bula kei na nona lesu tale mai. Au na wilika. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Tamata, kevaka o kila ni o tamata, nona ivunau na Kalou. Tiko na nona Siga Tabu. Tiko na ka mo na cakava. Qo na ivalavala e dodonu mo na cakava tiko ena veisiga yadudua. Kemuni veiwekani lomani, rogoca na ka e kaya na Joni, na wase 16, ena tikina e 8. Ia ni sa lako mai ko koya, koya oqo na Yalo Tabu, ena vakatakila ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca. Kemuni veiwekani lomani, ena vakatakila ga na Yalo Tabu na ivalavala ca. Sa lako mai ko koya. Sega tale ni dua ena rawa ni tukuna vei iko na ivalavala ca. Rawa ni dina ni na tukuna vei iko o ta kei na. Qori na nodra ivalavala, oi sa kalougata, qo na ka e yaco, qo na ka e yaco. Ia na ivalavala ca ena vakaraitaka ga vei iko na nona Yalo Tabu na Kalou. Na ivalavala ca. Sa kena ikarua tale, ena vakatakila ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca, kei na ka dodonu, kei na lewa. Qo e tolu na ka ena vakaraitaka na Yalo Tabu kei na nona bula e dua na tamata ni sa vakatara na Yalo Tabu veiliutaki ena nona bula. Na sega tale ni rawa ni cakava e dua na tamata ena vuravura oqo. Sega tale ni rawa ni cakava. Cakava taudua ga na Yalo Tabu, baleta ni o koya ga na Yalo Tabu oqo, kemuni veiwekani lomani, o koya na tukuni Jisu Karisito, baleta na bula oqo, kemuni veiwekani, na bula sara ga nei Jisu Karisito. Ena vakaraitaka ko koya na nomu bula kei na noqu bula. Kainaka kina o koya, rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Cava? Tiko na nona ivunau na Kalou. Kemuni veiwekani lomani, kevaka e sega sara mada ga ni wilika na nona ivunau na Kalou, sega ni dua e tukuna vei iko, ena vakaraitaka vei iko na Yalo Tabu, baleta na vu ni ka dina na Yalo Tabu. Koya na tukuna na ka dina, koya tale ga na cakava na ka dina, o iko tale ga o na rawa ni cakava na ka dina. Ena vakaraitaka. Sega tale. Qo na nona itavi na Yalo Tabu. Kemuni veiwekani lomani, au sa dau tukuna wasoma vei keda na lewe ni 17. Eda sa kila tu na nona Siga Tabu na Kalou. Vakacava, kemuni veiwekani lomani? Eda na rawa ni qarava tiko na Kalou ena nona Siga Tabu. I vakacava na veivo tale? Qori sa qai dua ga na ivunau. Qai kainaka na iVola Tabu, ke sa cala ena dua na tikina, sa vakatokai mo ivalavala ca ena vunau kece ga. Ia cava? Baleta eda sega ni vakatara tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Tiko na malumalumu, eda tamata malumalumu, eda tamata ivalavala ca. Ia cava? Ena vakatara na Yalo Tabu wale ga ena rawa ni vukei keda meda rawa ni na qaqa tiko, Meda rawa ni kila tiko na ka ivalavala ca. Kua oqo, kua oqo, kua oqo, kua ni cakava oqo. Rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Kevaka o tamata, vakasaqara mo kila na nona ivunau na Kalou. Ia na gaunisala rawarawa taudua, sureta na Yalo Tabu me na vakatakila vei iko. Baleta ni o koya na Kalou a buli iko, digitaki iko, mai mate tale o koya ena vukumu. Ena sega vakacava ni na vakatakila o koya na ka titobu mai lomalagi? 1 ni Korinica, ena wase 2, ena tikina e 10. Ia ki vei keda sa vakatakila na Kalou na Yalo Tabu, ni sa dikeva na ka kece ga na Yalo Tabu, ia na veika titobu ni Kalou. Kemuni wekaqu lomani, kevaka e ka titobu ni Kalou mai lomalagi mo vakarokorokotaka na vunau, ena vakatakila o koya na Yalo Tabu vei iko vata kei au. Na ka vaka o koya, sega tale ni yaga me dua tale na tamata me vakatavulici iko kina. Sureta ga na nona Yalo Tabu, ena tukuna vei iko. Baleta ni nona itavi na Yalo Tabu. E cakava o koya na Yalo Tabu. E vakarau tu o koya me na vakaraitaki koya, vakaraitaka sara ga na nona bula vakataki koya me vaka e cakava o koya vei Jisu Karisito. A lako o koya o Joni sa lai veipapitaisotaki, qai raica o koya na Yalo Tabu ni lako mai, vuka mai e lomalagi na ruve, qai mai tau ena taba i Jisu, qai kainaka kina o koya, oqo na noqu gone ni toko. Sa ena vinakati iko na gone ni toko mai lomalagi. Gone ni toko mai lomalagi, o ira ga e vakarautaki na nodra bula ki lomalagi. Se vakacava? Vakarautaki na nodra bula ki lomalagi. Au sa na toso ena tikina 14. Rogoca na tikina 14. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou, kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Kemuni wekaqu lomani, tamata, ena cakava oqo na Kalou, ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou. E lewa na cava? Cakacaka kece ga. Rogoca kemuni wekaqu lomani. Au sa qai wilika oti wale tiko ga na Joni oya, na wase 16, ena tikina e 8. Wase 16 ena tikina e 8. Kainaka vaqo na wase 16, 18. Wase 16, tikina e 8. Ni sa lako mai ko koya, ena vakatakila ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca, kei na ka dodonu, kei na lewa. Raica mada ga ya. Ena lewa. Cava? Sa qai tomana o koya. Cava? A ivalavala ca, tikina e 9. A ivalavala ca ni ra sa sega ni vakabauti au. Kemuni wekaqu lomani, valavala ca ni ra cava? Sega ni vakabauti au. Oqo na ivalavala ca. Ni sega ni vakabauti Jisu Karisito. Sega ni vakabauti Jisu Karisito na cava, kemuni wekaqu lomani? Sega ni vakabauti Jisu Karisito ni o koya tiko mai na ivakatekivu. Sega ni vakabauti Jisu Karisito ni o koya na tamata. Sega ni vakabauti Jisu Karisito, kemuni wekaqu lomani, ni mai bula vakatamata ena vuravura oqo. Sega ni vakabauti Jisu Karisito na nona mai lauvako o koya na kauveilatai. Baleta na cava? Nomu ivalavala ca e yaco kina o koya me lauvako ki na kauveilatai. Ena sega ni vakabauti Jisu Karisito. A qai vakauasivi, nomu sega ni vakabauti Jisu Karisito, na nona sa lako cake o Jisu, sa tiko mai lomalagi. Cava sa cakava tiko mai lomalagi o Jisu Karisito, kemuni wekaqu lomani? Lai matataki iko tiko mai lomalagi vei Tamana. Me qai kainaka tiko vei Tamaqu, Tamaqu, kerekere. Cava? Cava Jisu tale sa vo? Sa cava tale sa vo Jisu? Sa mate oti ena vukudra. Ia era sa ivalavala ca tiko ga. A qai tukuna o koya vei Tamana, era sa sega tiko ni vakayagataka na nodaru kaukauwa se na yalodaru, na Yalo Tabu ni Kalou. Kemuni wekaqu, qo na vuna eda ivalavala ca tiko kina. Ni sega ni veiliutaki tiko na Yalo Tabu ena noda bula. Veiliutaki tiko na tevoro, baleta ni da tamata. Ni sa veiliutaki na Yalo Tabu ena noda bula, kemuni wekaqu lomani, eda na sega ni cakava e dua na ka ca, baleta ni cava? O koya sa veiliutaki tiko, baleta ni o koya nona itovo na caka dodonu, nona itovo na yalo dodonu, nona itovo na cava? Caka vinaka, nona itovo na cava? Ka vinaka kece ga. Caka dodonu, sega ni nona ivalavala ca. Se vakacava? Ia, ena cakava ga na Yalo Tabu ki na nona bula. Sa qai tomana o koya na ivalavala ca, ni ra sa sega ni vakabauti au. Kemuni wekaqu lomani, qai kainaka kina o Jisu vei iratou na tisaipeli, dou lako, dou lewa mai Jerusalemi, dou sa rawata na kaukauwa, dou na qai tukuni au, dou na qai vakabauti au. Kemuni wekaqu lomani, ni ko vinakata mo vakabauti Jisu, sa tukuni Jisu tiko, vakatara na Yalo Tabu matai, veiliutaki ena nomu bula. Masuti koya. Qo na nona gauna sa tiko o koya, kemuni wekaqu lomani. Vakadeitaka vei iko me rawa ni vakila ni oqo na Kalou, Kalou, Kalou. Qai tukuna kina o Jisu, au sa lako. Au na tala tale e dua tale na daunivakacegui me tiko vata kei kemudou ka tawamudu. Tiko vata kei keda ka tawamudu. Veivakacegui qo, cava, kemuni wekaqu lomani, tiko vata kei kemudou. E tiko vata kei Paula, e tiko vata kei Pita, e tiko vata kei Joni, e tiko vata kei, na veivanua ratou tiko kina, e tiko kina na Yalo Tabu, kemuni wekaqu lomani. E tiko kina o Jisu Karisito, ko na daunivakacegui qo. Veivuke tiko na Yalo Tabu. Vei na vanua, tiko vata kei kemudou ena veicava, ena veisiga kece ga me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Vei na vanua ratou tiko kina, ratou na sega ni tiko vata tiko ga ena dua na vanua. O Pita kei Paula, sega ni tiko vata tiko ga kei Joni, sega. Ratou dui lakolako, e cava, tiko na Yalo Tabu. Veiliutaki tiko, ya na vuna e tiko kina na Yalo Tabu veivanua kece ga. Omnipresent. Kemuni na wekaqu lomani, qai vakacava na nona kaukauwa ena solia vei iko, solia vei au. Valavala ca, ni ra sa sega ni vakabauti au. Sa qai tomana o koya na kena tikina e 10, kei na ka dodonu, niu sa lako vei Tamaqu, ka dou na sega ni raici au tale. Jisu a tiko mai lomalagi, kemuni na wekaqu lomani, qo e tolu na ka e mai cakava na Yalo Tabu ena noda bula. Tolu na ka mai cakava na Yalo Tabu ena noda bula. Eda na kila na ivalavala ca. Eda kila ni sa tiko o Jisu Karisito, qo kei na ka dodonu, niu sa lako vei Tamaqu, ka dou na sega ni raici au tale. Sa lako cake o koya vei Tamana. Sa cava? Ni sa lako o koya vei Tamana, sa qai solia mai o koya na Yalo Tabu, kemuni na wekaqu lomani. Sa sega ni raici Jisu Karisito. Qo na vuna ratou tukuna kina o ratou na tisaipeli, tou tara e tolu na vale me datou tiko vata ga kei Jisu. Sega, vei kemuni na lomani, sega ni rawa, sega ni rawa. Rogoca na ka e qai tukuna o Jisu vei iratou ena Joni tiko ga oqori, kemuni na wekaqu lomani. Na tikina e 6, wase 16 na tikina e 5. Ia kau sa qai lako yani vei koya sa talai au mai. A sa sega mada ni tarogi au e dua vei kemudou, o sa lako ki vei? Ia niu sa tukuna vei kemudou na veika oqo, sa luvu ena rarawa na lomamudou. Dou na rarawa. Ni cava? Dou na vinakata mo dou tiko vata kei au. Baleta ni o au na Kalou. Dou sa raica na ka au cakava. Dou na qai vinakata mo dou na tiko vata ga kei au ena veigauna taucoko. Ia kemuni na wekaqu lomani, sa qai tukuna o koya, ia kau sa tukuna vei kemudou na ka dina, e yaga vei kemudou meu lako, niu na sega ni lako mai vei kemudou na Dauveivakacegui, kevaka kau sa sega ni lako yani. Ia kevaka kau sa lako yani, kau na talai koya mai ki vei kemudou. Kemuni na wekaqu lomani, rau veisau ga o Jisu kei na nona Yalo Tabu na Kalou. Veisau ga. Ko na Kalou o Jisu Karisito kei na Kalou ni Yalo Tabu me tiko vata kei kemudou ka sega ni mudu. Qo na ka e cakava o Jisu. Qo na vuna e lako cake kina o koya. Vei kemuni na lomani, qo na cakacaka dodonu. Cakacaka dodonu. Au na wilika tale na tikina oya. Ivalavala ca, ni ra sa sega ni vakabauti au, kei na ka dodonu, niu sa lako vei Tamaqu, ka dou na sega ni raici au tale. Kemuni na wekaqu lomani, kevaka e dua na vakacabo isoro mo na cakava ena veisiga yadudua, sureta na Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki ena nomu bula. Turaga, au sureti kemuni na Yalo Tabu, veiliutaki ena nomu bula. Me nomu masu ena veisiga yadudua. Sureti koya. Vakatabui iko. Tukuna o Jisu, dou na sega ni raici au tale. Vuqa vei keda eda masuti Jisu tiko, Jisu tiko. Kemuni na wekaqu, me sega ni ca, ia cava? Kemuni, Jisu sa tiko mai lomalagi. Sa cakava o koya e dua na itavi e bibi cake. Matataki iko vei Tamana. Kemuni na wekaqu lomani, cava? Baleta na ka e matataki iko tu kina o koya vei Tamana, me rawa ni daru vakayagataka na nona Yalo Tabu ena iotioti ni gauna oqo. Sureta na Yalo Tabu, na Kalou. O koya e tiko mai na ivakatekivu. Na Kalou, o koya e cava? Ena vukei iko mo na kila na veika taucoko ka titobu mai lomalagi. Cava tale sa vo? Sega tale ni dua na ka sa vo, kemuni na wekaqu lomani. Ena vakaraitaka vei iko na Yalo Tabu ni Kalou. Sa qai tomana kina o koya na lewa. Kemuni na wekaqu, au kauta cake tiko mai na lewa na cakacaka kece ga na Kalou. Lewa na cakacaka kece ga na Kalou. Ena tikina e 14, niu na lewa na cakacaka kece ga na Kalou. Veilewai, sa qai mai tomana kina o koya na iotioti ni tikina 16. Tikina e 11. Wase 16 na tikina 11. Kei na lewa, ni sa lewai na turaga ni vuravura oqo. Kemuni na wekaqu lomani. Au wilika tiko na tikina oqo, qai tukuna o koya, ni sa lewai. Sa veilewai oti. Sa nona tu na tevoro na bukawaqa tawamudu. Sega ni nomu, sega ni noqu. Sa nona tu na tevoro na bukawaqa tawamudu. Kemuni na wekaqu, sa lewai oti o koya. Sa sega tale ni qai dua na nona veivutuni na tevoro. Ko sa cakava tiko ga o koya, sa veitemaki, veitemaki tiko ga o koya. Temaki iko, temaki au, me rawa ni daru duavata kei koya ena bukawaqa. O koya sa yaco tu o koya me kena itotogi, me vakararawataki kina, me na vakamai kina ka tawamudu. Ke sa vakamai na tevoro, kemuni na wekaqu lomani, qo ga ena rawata taudua ga na Kalou. Baleta na cava? Ni Kalou e vakama na tevoro, vakama na ivalavala ca, qai vakama sara na yalo. Koya eda sega ni raica tu qo ena veisiga yadudua. Sa dua na ka veivakurabuitaki. Me vakama na yalo, ia e rawata taudua ga na Kalou. Ya na vuna e vinakati kina na Kalou na Yalo Tabu, veiliutaki na nomu bula. Baleta na tamata ena qeyavu. Veika taucoko na vuravura oqo ena qeyavu. Ena qai sega ga ni qeyavu na Kalou. Koya na yalo sa tiko ena lomamu, tiko ena lomaqu. Vukei keda tiko meda qaqa, da masuta tiko na nona Yalo Tabu na Kalou. Sa qai tomana kina o koya, ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou, kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Kemuni na wekaqu lomani, au lai vakasamataka tiko na ka taucoko oqo, kei na ka vuni kece ga. Sega tale ni dua na ka ena sega ni veilewaitaka na Kalou. Ena tikina 11 ya, qai lai kaya mai na tikina 11, kei na lewa ni na veilewai, ni sa lewai na Turaga ni vuravura oqo. Sa lewai oti o koya, a sa nona. E sa qai vo keda meda na veilewai ena gauna ni veilewai oqo. Gauna ni veilewai vakatovolei, kemuni na wekaqu lomani, sa caka oti. Sa veilewaitaki tiko na tamata. Era sa mate, era sa veilewaitaki se vakacava. Baleta ni tamata e sa mate, sa tu na nona digidigi, sa cakava oti o koya na ka taucoko, sa sega tale ni qai dua na vanua ena toso tale kina na nona digidigi. Sa na yaco o koya me sa veilewai. Kemuni, sa vaka raitaka vei au na iVolatabu ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou kei na ka vuni kece ga. Cava na ka vuni e cakava tiko ena veisiga? Lewe rua ga erau kila na ka vuni ni vuravura oqo e caka tiko ena veisiga yadudua. E kila ga na agilosi, e kila na Kalou levu mai lomalagi. Rogoca na ka e tukuna na Vakatakila ena wase 14, ena tikina e 11. Tikina e 10, rogoca na ka e tukuna na Vakatakila na wase 14 na tikina e 10, rogoca. Ena gunuva ko koya na waini ni cudru ni Kalou, o koya sa sovaraki ka sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru. Ena vakararawataki vakalevu tale ga ena bukawaqa kei na sulifure ena matadra na agilosi yalosavasava kei na mata ni Lami. Lewe rua ga e kila na ka vuni, agilosi ga kei Jisu, kei koya na Kalou mai lomalagi. Io, rau tale ga oqo ena mata ni tikotiko vakaturaga era na veilewaitaki kina, era na qai vaka mai na bukawaqa, na sulifure. Rau na raica tu. O rau na lewe rua oqo ko rau raica tu. Ko ira na agilosi, kemuni na wekaqu lomani, ko na nomu agilosi e dau tu ena veisiga yadudua, e dau sureti iko tu ena veisiga yadudua, tataro tu, kakua ni cakava, kakua ni cakava. Io, qai cava? Ia ni sa tiko na yalo ni tevoro ena nomu bula, o sa na digitaka ga mo caka ca. Qo sa vinakati kina na Yalo Tabu veiliutaki. Baleta ni Kalou na Yalo Tabu, ni sa veiliutaki, kemuni na wekaqu lomani, sa sega ni rawa vua na tevoro me na cakava, vua na agilosi me na cakava e dua na ka. Baleta na cava? Sa digidigi tu o iko, digitaki koya tiko na Kalou. Na Kalou ga sa digidigi ena nomu bula. Kalou ga sa digidigi. O ratou na, rau na lewe rua ga oqo, rau na tu o rau me rau na raica na veivakararawataki levu oqo ena waini ni cudru ni Kalou, sega ni vaka. Kemuni na wekaqu lomani, o na rawata mo na sotava. Rarawa, malumu tu mada ga oqo na Kalou, loloma tu oqo na Kalou, da sa tekivu me da rarawa tiko. O ira mai Isireli sa tekivu me rarawa tiko. Koya na veivakabobulataki sa, koya na veivanavanai sa caka tu oqo. Kemuni na wekaqu lomani, sa bera mada ga ni yaco na nona rarawa na Kalou. Ni sa na yaco na rarawa ni Kalou, ni sega ni dua na rawa me na tudei rawa ena mata ni Kalou, e? Sega tale ni dua ena tudei ena mata ni Kalou. Sa qai tukuna o koya, ena gunuva ko koya na waini ni cudru ni Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, sa rawata na nona ivakatakilakila. Baleta na tevoro, kemuni na wekaqu lomani, ena sa nona tu oqo na tevoro. E sa qai vo iko vata kei au me daru cava? Me daru digidigi o cei me na liutaki kedaru ena veisiga yadudua. Yalo Tabu se tevoro? Yalo Tabu se tevoro? Ya ga na digidigi. Sa nona tu na tevoro. E sa qai vinakati me da digitaki koya na Kalou me rawa ni da cava? Ni da dregati ena nona Yalo Tabu. Sa dregati ena nona Yalo Tabu, kena vo sa nona na tevoro. Qo e nona itavi ga na Kalou, sega na itavi ni tevoro. Tevoro sega ni dregata e dua na tamata, ni sega ni vakataki, e sega ni rawa ni dregata e dua na tamata na tevoro, baleta ni sega ni bulia e dua na tamata. Na Kalou ga e veidregati. Sa nona tu na tevoro, e cava, kemuni na wekaqu lomani? Vakacava? Sureta na nona Yalo Tabu mo rawa ni nona na Kalou ka tawa mudu, ka me rawa ni cakava na ivakatulewa e vinaka ka dodonu ena veisiga yadudua, mo kakua ni vakatakilakilataki tu ena ivakatakilakila ni tevoro. Sa qai tomana o koya na tikina e 10. Ena gunuva ko koya na waini ni cudru ni Kalou, o koya sa sovaraka ka sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru, ena vakararawataki vakalevu tale ga ena bukawaqa kei na sulifure ena matadra na agilosi yalosavasava kei na mata ni Lami. Kei na mata ni Lami. Kemuni na wekaqu, Kalou ga e kila na ka taucoko, koya ga oqo ena cakava na ka tani. Veilewai ena cakacaka oqo, kemuni na wekaqu, kei na ka vuni kece ga. Sa qai tomana tale kina o koya, se vinaka se ca. E dau veilewaitaki ga, kemuni na wekaqu lomani, na ka ca. A cava sa caka tu oqo? Sa levu ga mai na vale ni veivesu. Baleta na cava? Me ra vinakati, me ra mai vakavinakataki. Ena sega ni rawata e dua na tamata ena vuravura oqo me rawa ni vakavulica tale e dua na tamata. Kemuni na wekaqu lomani, rawa ni rawata e dua na tamata ena vuravura oqo me rawa ni vakavinakataka tale e dua na tamata. Qori na nona itavi ga na Kalou levu mai lomalagi, itavi ni Yalo Tabu. Sureti koya. Sureti koya na nomu bula. Mo na rawa ni caka dodonu kina ena mata ni Kalou. Mo rawa ni cakava na ka e dodonu ena mata ni Kalou. Qai tukuna o koya, kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Kemuni na wekaqu lomani, cava tale me vakavalewaitaki tale kina na ka vinaka? Sa vinaka tu na tamata. Kemuni na lomani, oqo na nona cakacaka taudua ga na Kalou. Baleta ni Kalou levu oqo e kila o koya na inaki ni ka cakava kina e dua na ka vinaka. Na inaki, na motive, koya oqo O koya vinakata me cakacaka kina na Yalo Tabu. Baleta ni sa tiko na Yalo Tabu, sa na nomu motive tu ga na caka vinaka, caka vinaka, caka vinaka, caka vinaka. Kevaka e sega na Yalo Tabu, kemuni na wekaqu lomani, eda caka vinaka tiko ena dua na inaki ca, se dua na inaki e sega ni dodonu. Da cakava tiko e dua na ka vinaka ena dua na inaki e o vinakata ga mo bula kina o iko vakataki iko. O vinakata ga mo rawa ni cava, me rawa ni solia yani, solia mai. O vinakata ga baleta ni o koya sa lomani iko, au na lomani koya. O vinakata ga o ratou na matavuvale ya mo na soli ka vei iratou baleta ni ratou soli ka tiko mai vei au. Na motive koya tiko ya, kila taudua ga na Kalou mai lomalagi. Ya na vuna e vinakati kina na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Baleta ni sa tiko na Yalo Tabu, na nomu motive kei na nomu caka vinaka, e sa kila ga na Kalou o koya ga e caka vinaka tiko ena veisiga. Ni o koya ga na yalododonu, ni o koya ga na cava, na ka ena cakava tiko na caka vinaka taucoko, baleta ni o koya na Kalou. E kila ga o koya na ka vinaka. Dina ni raica tu o koya na ka ca ena vuravura oqo, e caka vinaka tu ga, e caka vinaka tu ga. Baleta yani nona itovo valavala na Kalou. Keda na tamata, sa sega ni rawa, kemuni na wekaqu lomani. Sa kila na ka ca kei na ka vinaka, eda na caka ca tu ga, caka ca tu ga, caka tu ga ena veisiga kece sara. Caka ca tu ga. Ya na vuna e tukuna kina o koya, kei na ka vinaka, kei na ka kece ga, se vinaka se ca. Kemuni na wekaqu lomani, se mani vakacava na noda bula voli ena vuravura oqo, na Kalou na Yalo Tabu ena vukei iko, vukei au, me rawa ni daru caka vinaka. Ya na vuna e vinakati kina. Ya na tukutuku e sega ni oti rawa. Koya e tukuni tiko mai, na itukutuku vinaka e sega ni oti. Sega ni tukutuku vinaka ni oti rawa, kemuni na wekaqu lomani, na nona mai mate o Jisu ena kauveilatai. Sega wale ni o koya. Baleta ni ko na tukuni Jisu vakaoti ke sa tiko na Yalo Tabu ena veibula. Koya ga oqo na veika e yaco tiko, na veisau e vinakati, veisau sara na loma ni tamata. Baleta ni sa tiko kina na tevoro. Koya sa ivalavala ca tu kina. Sucu ga nikua, mataka o caka ca. Sucu ga nikua, vosoti au. Sucu ga nikua, caka ca tale nikua. Sucu ga nikua, sa lako na tagi. Sucu ga nikua, sa cava tale, kemuni na wekaqu lomani. Valavala ca, valavala ca. Ia na tovure cake ga mai na good news, kemuni na wekaqu lomani, ni da qaravi koya, cakacaka na Yalo Tabu ni Kalou ena noda bula ena veisiga yadua. Vinaka se ca, na veilewaitaki iko na Kalou ena ka vinaka o cakava. Ia ni sa tiko na Yalo Tabu, o na caka vinaka tiko. Qori sa nona digidigi na Yalo Tabu, sega ni nomu digidigi. Noda digidigi na tamata, kemuni na wekaqu lomani, veividabui, veivakaisini. Cakava tiko na ka oqo baleta ni qo. Cakava tiko na ka oqo, kila na liga matau na ka solia na liga mawi. Kemuni na wekaqu lomani, qori ena veilewaitaki keda kina na Kalou ena gauna ena lesu tale mai kina. Tomana na Joni oya, kemuni na wekaqu, kei na lewa ni na lewai na turaga ni vuravura, ni sa lewai na turaga ni vuravura. Sa veilewai tiko Setani. Sa nona tu na bukawaqa. Sa qai saga tiko o koya me kauti ira, me rawa ni cava, ni temaki ira lewe levu era nona na bukawaqa, koya sa tu me na nona. Rogoca na tikina e 11, na wase 14 na tikina 11. Rogoca. Vakatakila, a sa kuvu cake na kubou ni nodra yaluma, ka sega ni mudu, a ra sa sega ni cegu ena siga se na bogi, ko ira sa vakarokoroko ki vua na manumanu kei na nona matakau, kei ira sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni yacana. Kemuni na wekaqu lomani, o sega tu ni o vakila o iko e dua na tamata e qaravi Kalou tu, ni sega ni na vakila. Vakavo ke sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki ena bula. Na sega ni na vakila tiko na qaravi Kalou dina ke sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena nomu bula. Eda na rawa ni cakava tu, lagasere tu, masu tu vua na Kalou. Ia vakacava? Tukuna vei au na Vakatakila oya, na wase 14, ena tikina e 11 ya. Rogoca, rogoca, kemuni na wekaqu lomani. A sa kuvu cake na kubou ni nodra yaluma. A cava na yaluma? Na rere. Ena vosa na gama na yaluma, na rere. Au na qaravi Kalou tiko baleta mo rawa ni vakadonui. Kemuni na wekaqu, sa vakadonui oti. Sa vakadonui oti. Ciqoma na nona Yalo Tabu, veiliutaki na nomu bula. Ena cava? Ena vakatakila vei iko o koya na qaravi Kalou dina. A Yalo na Kalou, ko sa lotu vua, me lotu vakayalo ka vakaidina. Ena vakatakila mai o koya na ka dina taucoko. Nomu vakatulewa, cakacaka dodonu, ena cakava tiko o koya ena veisiga yadua. Rogoca na ka e kaya. Matai ni Pita, ena wase 1, ena tikina e 12. Au sa dau wilika vakawasoma na tikina oqo. Kaya kina Matai ni Pita na wase 1, ena tikina 12. A sa vakatakilai vei ira ni sa sega wale ga ena vukudra, ia ena vukuda era sa yaco me ra italatala ena veika sa tukuna mai vei keda ko ira sa vunautaka vei kemudou na itukutuku vinaka, kei na Yalo Tabu sa talai mai lomalagi. A veika oqo era sa gadreva ko ira na agilosi me ra dikeva. Veilakoyaki tu na agilosi ni vuravura oqo, kemuni na wekaqu lomani. Veiagilosi cava? Vinaka kei na ca rau lako vata tu. O ira na vakalusi ca, saga tiko me ra vakacacani iko. Ra vakacacani iko. Ira na agilosi vinaka, kemuni na wekaqu lomani, ra lako mai, sa raica ni sa tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Cava tale au, e dua na ka buli vakataki koya ga na tamata oqo, mo na veitaqomaki. Ni sa na tu o koya na Yalo Tabu, veitaqomaki ena nona bula. Ira na agilosi ca, lako tale, kauta tale mai e vitu tale na yalo velavela, sa qai ca, ca, ca vakalevu tiko ga. Na ca ni vuravura oqo sa toso sobu tiko. Baleta na cava? Ni da sega ni vakatara tiko na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki ena noda bula. Ca, ca, ca cake tiko ga. Me yacova na nona lesu mai o Jisu me na mai vakavinakataka na vuravura oqo. Baleta ni sa ca, baleta ni sega ni vakatara tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Ena veisiga yadua, vakalougatataki keda na Kalou, vukei keda tiko me da rawa ni vakatara na Yalo Tabu me veiliutaki ena noda bula, me da rawa ni caka vinaka tiko ka kakua ni caka ca. De na qai lesu mai o Jisu, eda veilewaitaki, eda tini vata kei koya na tevoro kei na bukawaqa kei na sulifure. O koya ena vakatauca kina na Kalou na nona rarawa cudru ena vuravura oqo. Vakalougatataki keda na Kalou. Dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi vei keimami. Sureta na nomuni Yalo Tabu me rawa, Turaga, keimami caka vinaka tiko me yacova na siga ko ni lesu tale mai kina, ka tiko vata kei kemuni ki na vanua vinaka ko ni sa vakarautaka. Jisu na iVakabula.